So hukuro namin, pero ibibigay namin sa lumna. Alanilas niya rohan namin ibigay sa tikyo. Iba nung matalo pasok-pasok pergagason, anak namin lo parungan namin sa tumani uli maritin na puso na eh. Alani, bahay magutang mula-mula, lohok kutang sopa, padungan tukot ang giyati. Bahay amang namaro namin.
ngalihita ka nomor dua tu pangeran mau natin ma sedih terbang angka pasu-pasu na itu kita seluhuna.